Pan o'n i'n groten fach, o'n i'n lwcus iawn, oedd mam yn darllen i ni bob nos yn ddi-ffail. Oedd e'n rhywbeth arbennig iawn. A dyma'r math o straeon oedd hi'n ei darllen i ni, straeon o gwmpas y byd, rhai yn drist, rhai yn halawfan arno ni, rhai yn gyffroes. A dwi'n cofio teimlo bod ni'n gallu teithio gwmpas y byd o'r gwely bach ma lle o'n i'n darllen. Fe es ati wedyn i'r gasglu'r math o straeon at ei gilydd o gwmpas y byd darllen yn eang iawn a cael gweld pwy rai oedd yn tanio'n ychymygu nawr hefyd a fydd yn apelio at blant ifanc. A ceisio chwilio straeon oedd a rhyw ogwydd modern iawn arnyn nhw. Bod nhw ddim falle yn hen ffasiwn yn glogyrnedd, ond bod nhw rhywbeth ffres amdanyn nhw. Rhai o'n nhw wedi clywed o'r blaen, un o Gymru, rhai o Kazakhstan, rhai o Rwsia, a wedyn ni ail sgrennu nhw wedyn efo gwerthoedd bydde plant heddi'n gallu neithio nhw. Mae'r lluniau yn rhan anatod o'r gyfrol yma a fi sy'n gweithio efo 4 artist i ddod â naws gynnes ond eto naws gwahanol iawn i bob stori a mae pob artist wrth gwrs a'i llais ei hunain hefyd trwy lluniau nhw. Wrth gwrs mae lluniau'n bwysig i blant i dynnu nhw drwy'r stori ac i roi hefyd blas ar y wahanol gwledydd iddyn nhw, ar wahanol draddodiadau i ni'n dod ar ei traws yn ystod y gyfrol. Y dywysoges bag papur, stori o Ganada. Roedd Elizabeth yn dywysoges hardd iawn, yn byw mewn castell mawr ac yn gwisgo dillad prydferth. Roedd hi'n mynd i briodi tywysog golygus o'r enw Ronald. Yn anffodus i Elizabeth, un diwrnod fe chwalodd draig anferth ei chastell, llosgi ei dillad prydferth a chario Ronald i ffwrdd dan ei chesail fel doli glwt. Penderfynodd Elizabeth fynd ar ôl y ddraig a chipio Ronald yn ôl. Edrychodd ym mhobman am rhywbeth i wisgo, ond yr unig beth oedd heb losgi'n ilw oedd bag papur. Aros funud, beth? Sut na chafodd y bag papur ei losgi'n grimp, medde ti? Wel, gan dy fod i mor fusneslyd, aeth y dywysoges i lawr i'r seler ymhell bell o dan y castell. Yn fanno roedd cwp wrth bwyd ac wrth ochr hen botel o sos coch roedd y bag papur yna. Byddi di'n falch o glywed i fod yn fag mawr. Petai'n 1 maint a bag siwgr, yna byddai pen ôl y dywysoges wedi bod yn y golwg. A dyw hynny byth yn digwydd mewn stori fel hyn nag yw. Gawn ni fynd nôl at y stori nawr? Diolch. Dwi jyst yn falch bod fi mewn sefyllfa lle dwi'n gallu sgrennu ar gyfer plant a dwi'n gwerthfawrogi hynny yn fawr iawn ac yn gymryd o ddifri fel rhan o ngwaith i fel llenor. A mae'n bwysig iawn i fagu cynulleidfa ac i roi sgiliau iddyn nhw achos mae magu dychymyg yn mynd i fynd â nhw'n bell os ydyn nhw eisiau fod yn unrhyw beth yn byd, os ydyn nhw eisiau fod yn doctor neu os ydyn nhw eisiau fod yn gweithio mewn swyddfa. Mae'r gallu i fod yn greadigol ac i feddwl yn greadigol yn gryfder mawr i blentyn ac yn mynd i ehangu gorwelion nhw.